Hey, salut alleguer, wëllkomm bei Escape! Ech sinn d'Jill an haut si mir ënnerwee an der Gemeng Suessem, an zwar fir genau ze sinn um Gaalgebierg. An haut gi mir op d'Entdeckung vun ganz flotte Vëlosweeër. Kommt mat mir! Sou, wéi der gesitt, kënnt der hei och Kaarte fannen, fir iech erëmzefannen hei mat all deene verschiddene Circuiten. Mir si lo ongeféier hei a mir ginn elo op d'Entdeckungsrees vum Roude Wee an jo, komm mir gi mol kucken. A lass geet et! 10 Kilometer duerch d'Natur. An et ass wierklech fir jiddwereen eppes dobäi, ob ee lo e bësse méi een héijen Niveau huet, ob een awer éischter méi fir Spadséieren ass. Mat der Natur verschmëlzen, déi frësch Loft genéissen. D'Sonnestrale spieren, all dëst maan einfach dës Erfahrung onwahrscheinlech flott. Wow, e klengen Challenge. Also nieft de Vëloscircuiten hu mer hei uewen och ganz vill aner Saachen ze entdecken. Zemools fir d'Kanner, wann ech kucken all déi flott Spillplazen. An dann hu mer Volleyballsterrain, Sëtzméiglechkeete fir ganz flott Picknicken ze maachen. Ech denke souguer Feierplaze kënnt een hei fannen. Wow! Wat eng fantastesch Aventure! Oh Frag, ech kommen net zou mer. Dat war einfach genial mat deem super Wieder an och all déi verschidde Saachen, déi s de hei kanns erliewen an der Natur. Wierklech flott, och wann et heiansdo, muss ech zouginn, bësse schwiereg war an de Parcoursen. Et huet mer awer trotzdem immens gutt gefall. Lo ass et un der Zäit, dass ech mäi Vëlo botze ginn a mir gesinn eis am nächsten Episode vun Escape an hoffentlech geschwënn begéinen ech iech och zu Suessem. Ciao!